университет, я имею в виду. Туэ удмурт диктантэз гожтонын куронъёс чурытгес луозы. Аудиториын одӥг интыын гинэ лыдӟозы. Университетлэн кыкетӥ юртаз гожтэтъёсты кутон дыр но кулэстэмын одӥг арняозь. Ужрадэз ортчытӥсьёслэн пусъемзыя, со тырмыт луэ. Текстэз нош азьвыл аръёслэсь сокем шӧдскымон уз висъяськы, но правилоосты тодэ вайыны дэмлало ик. Диктант капчи ӧвӧл, шуыны луоз, эскеремъя, ортчем арлэсь, оло, секытгес но кинлы ке потоз, шуг-секытъёсыз герӟаськемын луозы знак пуктылонэн. Орфография удысын сыӵе секыт учыръёс, малпасько, уз пумиське. Диктантэз гожтон сое кылдытонлэсь капчигес, серем пыр вера текстлэн авторез Виктор Туганаев. Огласянь куронъёс сокем чурыт ӧвӧл, но мултэс пыдло но пырыны уг луы. Мынам вал пӧртэм малпанъёс. Гожъясько вал первой экология гожто, яке биология гожто, губиосъя гожъяло, медицина гожто, но в конце-то концов кыли агрономия. Малы ке шуоно, экология но биология гожтон понна терминъёс трос пыро. А терминъёс пыро ке, ведь соин ик со калык со терминэз уг тоды, уг вала, и гожтыны тем более со секыт ведь. А мыным шуизы, гожъян кулэ, ну, огшоры вераськон кыл кадь. Радио пыр диктантэз лыдӟозы 15 часысен. Ужъёсты кутозы diktant2017@mail.ru электрон адресъя, озьы ик почта пыр: Ижкар, Песочной урам, 9 номеро юрт. Пусъёно: Бадӟым удмурт диктант. Ужъёс кутӥсько 17-тӥ оштолэзёзь. Йылпумъянъёс тодмо луозы ни 3-тӥ куартолэзе. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.